Mark chapter 5 verses 24 pra ami pori jabo. So Jesus went with him. A large crowd followed and pressed around him. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet, instead of getting better, she grew worse. When she heard about Jesus, she came up behind him in a crowd and touched his cloth. Okay, time bachabo nimite ami mani poribo. Ekta Jisu Krista prithibi te ministry kuri birai thaka homoi te maiki ekjon thakise, kun toh 12 sal khun giri thakise. Tai bishi doctor laga hat te treatment loi thakise koise. Isor Bible te koi ase. Tai toh le doctor bishi jon laga under te treatment kuri kena care kuri thakise. Kintu instead of getting better, doctor bishi manu logote jai kena sai ase hoile bi bhal hoi jabole laga nohoi kena aro biya wala hoi jaise koise. Tai khun giri thaka tu narukhi kena. Eneka hoi kena, and had spent all she had, etu koise. Tai thaka sob toh khorcha kuri dise. Tai logote ki ase, poisa thaka bi khorcha kuri dise, mati bari bikri kuri kena bi khorcha kurise. Tai logote ki ase, sob toh tai khorcha kuri kena, tai khun giri thaka toh treatment kurise koise. Kintu biya wala, biya wala hoi jaise. Etu homoi te, ketia tai hunise, Jisu Krista ahi ase koi kena, Jisu Krista tate ministry kuri birai ase de, ahi ase de koi kena ketia tai hunise, tai polaise. Tai polai kena jai kena, Jisu laga kapra choto ekta last ekta te chui dise koise, biswas pra. Ketia tai chui dise, tai bhal hoi jaise. Etu homoi te Jisu pra rukhi jaise. Eneka hoi kena Jisu toh koise, "Kon moi ke chuise? Who touch me?" Jisu pra hudise, "Kon moi ke chuise?" Etu time te disciples khan pra asurit lagise na. Ha? Iman thousand thousand manu tai ke thakai thakai kena iman manu pra tai laga piche te chui chui kena birai ase aro kon tai ke chuise? Ki hudi ase ho na? Takhan toh ekdam asurit lagise, eh? Etu ki ase ho? Sob manu apni ke chua ase toh, iman bishi manu ase toh. Etu time te Jisu pra aro koise, "Nohoi, kunba ami ke chuise. Kile koile, moi laga gao pra takot jai jaise. Kunba ami ke chuise." Hallelujah. Etu time te etu maiki toh, "Oh, moi ase de. Hallelujah. Praise the Lord. Moi apni ke chuise, aro moi bhal hoise," koina witness kurise. Etu maiki bishi risk loi kena Jisu logote aise de. Tai logote bimar thake ekla nohoi. Khali tai laga bimar, tai laga dukh ekla nohoi. Khali tai laga thakia sob khorcha kuri dia nimite etu ekla nohoi. Tai laga dukh toh etu ekla thaka nai. Tai nimite society koti manu jama kuri kena ase, tate jabole mana ase. Kile? Tai bleeding thakise. Etu nimite Jewish culture te, Jewish manu khan laga niyom te, kon manu khun giri thakibo, etu khan toh unclean. Tai toh sapha nohoi, letra laga manu ase, letra period ase. Etu nimite tai ke toh society manu jama hoi thaka jaga, manu ja jaga te jabo nalage. Tai jaile galti hoise. Etu nimite tai toh le punishment khabo. Eneka laga condition te thakise. Etu karne tai toh le unclean, 12 years unclean period te thakise tai. Maiki khan ketia tai khan moina laga regular, moina laga let, moila ja laga na homoi hobo, etu hoile bi tai khan ke unclean. Tai khan toh le, etia toh le, Sapa nohoa laga time ase, etu pra manu laga osor te ahibo naparibo. Takhan toh lukai kene ghor bhitor te bohibo lage, bahar na olabo lage. Eneka laga takhan laga niyom ekta thakishe. Ekjon manu toh manu mori kena thaka jaga te jai kena, manu moria jaga te jai ase koile, tai unclean, tai sapa nohoa hoishe. Etu pra tai toh le, tai laga period, unclean period na, etu khotom nohoa tak toh tai toh le niyom hisab te aro toh le unclean period te thaki jabo lage. Eneka Jewish khan laga niyom eneka thaka nimite. Etu maiki toh le 12 saal toh le unclean period. Manu ja jaga te jabo napare. Eni lukai kena hi ghor bhitor te bohi thakibo lage. Aya, kiman bi dukh laga time thakishe etu maiki nimite. Aru tai jani ase, ami iman crowd, iman manu, takot thaka manu, gao bhal thaka manu khan iman chapang kuri kena chocha chochi thaka thaki thaka laga jaga te moi jaile kineka hobo na? Ami 12 saal khon giri ase, to kamjor ase, bishi dukh di ase, manu ami ke chapai di kena bi moribo pare. Na hoise koile bi, eneka hua nai koile bi, moi to unclean period te ase, moi takhan logot te bhitor te jaile, moi ke toh le manu pra dhori kena morai dibo bi pare, mari dibo bi pare, jail te hali dibo bi pare, ki jane na? Tai nimite bishi danger, tai laga condition toh le bishi dukh thakishe. Health problem bi thakishe, aru etu opor te manu pra tai ke toh le restrict kuri kena thaka laga homoi thakishe. Eneka hoile bi, tai Jisu logot te risk loi kena ahishe. Doctor sob bhal bhal sob logot te tai jaishe. Aru tai thaka dhon sompati sob khorcha kurishe. Eneka hoi kena bhal hua nai, biya wala, biya wala, biya wala hoi jaishe koishe. Jisu logot te ketia ahi kena biswas pra tai, mon bhitor pra biswas pra tai risk loi kena Jisu logot te ahishe. Moribi bachibi, Jisu ke ami chuile, Jisu ke ami log paile, aru tai laga kapra tak te ami chubo parile, hallelujah, ami changai pabo, tai laga biswas thakishe. Tai jani ase, ami jai na Jisu logot te ekdam face to face kotha kuribole naparibo. Ki karne? Moi toh le lukai kena jabole ase. Manu risk loi kena jabole ase. Manu ami ke dekhile ami ke dhoribo. Ami toh le mana kuri kena thaka homoi ase. Tai jani kena ase. Hoile bi ami toh le jai kena Jisu laga kapra te bi chubo parile, ami nimite toh hoi jabo. Moi bhal hoi jabo. Tai biswas pra chuishe. Ketia tai biswas pra jai kena Jisu laga kapra chuishe, tai bhal hoi jaishe. Hallelujah. Aru etu manu, etu maiki pra chua, thousand, thousand manu jama hoi thaka jaga te, etu maiki pra chua tu Jisu pra janibo parishe. Aji, bishi manu prithibi te eneka dukh pai kena ase. Takhan nijor laga dukh dikdar toh bukhi kena, bishi doctor logot te jaishe, bishi nana kisam pra try kuri saishe, kisam kisam idea kurishe, bishi manu logot modot mangi kena jaishe, bishi jaga te biraishe, bishi kisam kisam laga kam te idea apply kuri saishe. Takot bishi phelaishe, dhon son bishi phelaishe, time bishi phelaishe, hoile bi biya wala, biya wala, bhari wala, bhari wala dukh dikdar toh hoi kena bishi dukh pai kena thaka manu bishi ase. Hoile bi takhan realize nokore, Jisu Khrista logot te jabo lage ami. Ami Isor logot te ami laga dukh dikdar sob toh bukhi kena Jisu logot jabo lage, surrender kuribo lage. Morile moribi, bachile bachibi. Hallelujah. Tate pra manu ami ke dhori kena, ami ke morai dile bi eku nohoi. Ami eneka bleeding, ami eneka khon giri giri kena, zindagi bhor khon giri kena dukh pai thaka pra toh, khon giri giri kena ami etu bimar pra mori ja pra toh ki ase? Morile moribi, bachile bachibi, kintu ami Jisu logot te jabo. Tai risk loi kena ketia Jisu logot te aishe, tai changai paishe. Hallelujah. Aji bishi prithibi te bishi manu etu laga tarika tu, etu laga rasta tu na jania nimite, na bujia nimite, bishi dukh pra bhuki kena birai thaka. Prithibi laga niyom sob, prithibi laga ki option ase, prithibi te ki akha ase, etu sob tu kuri kena birai hoile bi nohoi, answer napai, napare, napai. Hallelujah. Na buje. Enika hoi kena bishi manu dukh di ase. Hoile bi, tai khan realize na kure. Jisu logot jaile hobole asile. Biswas pra Jisu logot jaile hobole asile. Pabole asile, paribole asile. Etu tai khan pra etu realize na kure. Kunba tu realize kure, tai khan pra realize kurishe, tai khan pra bujishe, jani kena ase, hoile bi jabo na pare. Hallelujah. Jabo na pare. Ami toh 12 sal khon giri kena, kamjor hoi kena thaka manu ase toh. Ami toh walk bi kuribo na pare. Theng bi birabo na pare. Ami toh poisa bi sob khorcha kuri dise toh. Ami toh le manu laga bhitor te jaile manu pra ami ke girai dibo toh, chapai dibo, ami moribo toh. Ami toh jaile toh, ami toh manu osor te jabo na lage. Ami manu logot jaile ami toh etu law violate kuri ase toh, etu toh galti hoi jabo toh, manu ami ke dhoribo, ami ke morai dibo, pathor mari dibo. Reason bishi, genuine reason, valid reason bishi thaki kena dukh di thaka manu bishi ase. Hallelujah. Ami tu etu nimite hi eneka dukh di ase ho. Ami tu eneka nimite, etu nimite eneka hi dukh ase to. Kintu ki kuribo? Ami tu eneka hi ase, eneka hi ase, eneka nimite napare, etu nimite napare. Valid reason bishi dhori kena dukh opor dukh pra bohia manu bishi ase. Hallelujah. Ami khan laga jiban te excuses ebi eku na thakibo lage. Excuse na thakibo lage. Hallelujah. Hetu nimite ami tu eneka hi hobo lage. Hetu karne ami tu eneka hi hoise, eneka na thakibo lage. Ki bi hobi, ekdam valid reason bi thakibi, ki ekta bi thakibi, na hoi, ki bi hobi, ki bi hobi, ami Isor logot jabo lage. Hallelujah. Ami biswas pra loi jabo lage Isor logot te. Paribi, na paribi, kamjor bi hobi na, ki bi hobi na, manu pra ami ke rokhai bi dibi na. Hallelujah. Ami laga dukh dikdar kisam kisam pra ami ke rokhai bi dibi na, society pra ami ke reject bi kuri dibi na, hansai bi dibi na, ignore bi kuribi na, kintu ami bi pabo lage Isor logot te ami laga share to. Hallelujah. Ami bi, moi laga share bi Isor logot te ase to. Ami bi jabardasti hoile bi, sacrifice kuri kena hoile bi, morile bi, bachile bi, ami bi Jisu ke log pai kena ami bi pabo lage, ami bi paribo lage, jitibo lage. Ami khan aji biswas to, etu 12 sal bleeding thaka laga maiki laga biswas nishina aji ami khan logot bi thakibo lage. Hallelujah. Aji ami khan to bishi manu Isor bishi morom kurishe. Isor bishi uthai dishe. Etu bleeding hoina thaka nishina, etu maiki laga condition te nohoi ami khan to. Bishi asis manu khan ase. Isor bishi uthai dia manu khan ase. Hoile bi ami khan to le Isor ke thanks dibole najane hoishe. Ami khan to le Isor ke bhoi kuribole najane hoi jaishe. Ami khan to le khushi pra Isor ke bisaribole napara najana hoi jaishe. Ami khan to le, oh, Isor pra ami ke iman uthai dishe na ki, iman bhal kuri dishe na ki, thank you, thank you kobole bi napara hoi jaishe. Bimar to kisam kisam kobo napara laga, doctor pra napara laga, ami khan laga jiban te bhukia piche te, oh Isor, bhal kuri dibi na, bhal kuri dibi na, healing kuri dibi na. Theng hat bhanga piche te hi, hadi bhanga piche te hi, bhal kuri dibi na. Oh, buji ja piche te hi, nari to buji ja piche te hi, oh Isor, bhal kuri dibi na, bhal kuri dibi na, koi kena, na rukhi kena prarthana kuria pra to. Ayo Isor, nari bhal dia to thank you de. Isor, ami laga liver bhal dia to thank you de. Isor, theng dia to birabo paria to, dikhibo paria to, ayo jai kena kam kuribo paria, kamabo paria to, hey Isor, thank you de. Hallelujah. Ayo, etu thank you na koto ami galti ase, ami pap ase. Apuni laga mon te, ami khan laga mon te chinta thakibo lage. Bhoi hobo lage. Hallelujah. Isor logo ami bishi thank you kobo de na pare adam di bishi bhoi khai jai. Hallelujah. Kitiaba toh ami khan bhabi jai toh, bhat, suka bhat ekta pai kha ki ase na? Kintu moi laga past life, poila ami laga jiban bhabia time te na, aya, etu suka bhat tu pabo napari kena moribo nishina laga homoi bi log paise toh. Suka bhat etu pai khabole napari kena na. Aya, Isor para etia eman bhal bhal kha la khabo di ase. Kiman bi Isor ke thanks dibo lage ho na, bhabna kore. Etu nimite, "Oh Isor, thank you de. Bhat pai kena kha nimite thank you. Oh Isor, ekdin toh koti homabo na, koti bohibo na, koti thakibo na," koi kena bishi mon chinta kuri kena thaka laga homoi bi thakisile. Etia toh Isor aram pra, ami ki aram pra ghor pai kena homabo dia, bohibo dia, Isor, thank you de. Hallelujah. Aya Isor, ekdin toh minibus te 2 taka, 3 taka laga bhara dibo napari kena, eman dur dur bi paidal mari kena birai thakisile. Aji toh Isor ami laga nijor laga gari pra ami ki birabo dia. Isor, thank you de, apuni kiman ami ki assist kurise na, realize kore. Hallelujah. Etu karne, kitiaba toh bhabona kore na, aya, ekdam bhal gari, naya gari pabo lage kile, Isor kile eneka purana gari ami ki, purana gari eneka cholabo di ase koile, kitiaba toh bhabe toh. Hoile bi, aru yat ahile na, bhal pra bhabona kuri sai. Oh, moi toh jungle te birai thakibo lage toh, paidal birai thakibo lage toh. Kile, kineka Isor pra eneka ami ki gari te birabo diye ho na? Kineka Isor pra ami ki town city te jania manu, baria manu khan laga bhitor te ami ki ghusai dise ho. Oh, Isor, thank you de. Hallelujah. Aji ami khan Isor ki bisaribo lagi ase. Aji ami khan Isor ki thanks dibole ekdam yaad kuribo lagi ase. Aji ami khan Isor logoti jabole dorkar ase. Prithibi laga sob kuri sai kena, ami khan laga thaki, ami khan paria sob khatam howa piche te hi Isor ki loi, Isor ki bisari kena pola dole pabo pare, kintu bishi nuksan howa piche te hobo de. Isor ki log pabo pare, kintu bishi nuksan howa piche, time sob ja piche, bishi dukh pa piche te hobo de. Etu karne aji ami khan Isor morom pra bhal homoi di ase. 12 years bleeding hoina thaka, tai laga condition te nohoi ami khan. Ekdam thik homoi, bhal homoi di ase. Bishi wala thank you, thank you kobole laga homoi di ase ami khan. Etia ami khan Isor logoti polabo lage. Hallelujah. Tini hoise koile, ami khan Isor laga morom bhitor te hodai strong thakibo, healthy thakibo, age baribo. Hallelujah. Isor sob upor asis kuribo, ami khan prarthana kuri na age sis kuribo.